Deputadu bankada Fretilin kestiona promesa governu nian atu harii sentru aprendizajen no formasaun eskolár iha postu administrativu sira. Liuhusi plenária tersa ne'e, deputadu bankada Fretilin, Antoninho Dutel Sarmento, kestiona kona-ba implementasaun promesa governu nian atu estabelese sentru aprendizajen no formasaun eskolár, CAFE, iha postu administrativu sira iha territóriu laran, maibé to'o agora la realiza. Deputadu ne'e hateten governu tenke konkretiza kompromisu ne'ebé deklara ona atu garante edukasaun ne'ebé ho kualidade iha nasaun ne'e. Ha'u husu Vise-Ministru, ha'u lembra diskursu Primeiru-Ministru nian iha 1 de julho, iha pontu 14 la sala, ko'alia kona-ba atu estabelese sentru aprendizajen i formasaun eskolár, CAFE, iha postu administrativu hotu-hotu. To'o ohin ha'u la hatene kalendariza ona ka lae atu harii eskola ida-ne'e iha postu hotu-hotu. Tanba ita-nia mensajen sira-ne'e bele, tenke lori ita ba prátikas, para oinsá mak ita dehan eskola ne'e eziste iha kada postu sira. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru ba Asuntu Parlamentár Adérito Hugo garante katak governu iha nafatin kompromisu atu habelar projetu ne'e, maske implementasaun depende ba avaliasaun téknika sira no disponibilidade profesór sira-nian. Kompromisu nonu governu nian ba harii halo espansaun ba eskola CAFE iha nivel postu, sin, eskrita iha kompromisu nonu governu nian. Depois harii avaliasaun ba prezensa CAFE, eskola CAFE sira nivel munisípiu sira, haree mós ba rekursus profesór sira ne'ebé ke iha, governu kontinua ho programa ida-ne'e posibilidade espansaun iha nivel postu, maibé konta mós ho ánimu rekursu sira, tanba profesór sira-ne'e mai husi estranjeirus, liuliu husi Portugal, ánimu profesór sira-ne'e atu bele prenxe vaga ne'ebé ke nesesita atu governu halo espansaun ba eskola CAFE iha nivel postu hotu-hotu iha territóriu nasionál. Projetu CAFE ne'e nu'udar rezultadu husi kooperasaun entre Timor-Leste no Portugal, oras ne'e kobre estudante liu rihun 11 iha munisípiu no iha RAEOA. Ministériu Edukasaun iha planu atu habelar inisiativa ne'e ba postu sira, maibé sei hasoru limitasaun infraestrutura no rekursu umanu. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.